अराकान की रक्षा में सबको मिलकर करनी है मेहनत। हम हैं अराकान के सिपाही, अपनी माँ की रक्षा करनी है अब। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ken asó Rohingya baf bái? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miyo gom así, miyo onorar bái Abdul Hai. Aijja DVR News or torfóttun onorar muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Ziín niki Rohingya ókkolor hálot asé, Bormar mazé fozzat solér, iínor babote Malaysia dá Turkir dormiyanit mocwara goijjé, ar Bormar uggúa konfarens Amerikar Indiana state or mazé goríbar entezam goijjé dé híinor babote, ar Mog bagir torfóttun Arkanor mazé zulum gorédde híinor fúañti fúañti Bangladeci ókkolore dá dóri lizar goi dé iínor babote hoiyum buli acá gorí. Zibá niki Turkir President Recep Tayyip Erdogan hoóde híba Malaysia mazé goto hailla sófor giyé dé héçe, zibá niki Malaysiar Prime Minister Anwar Ibrahim hoóde ibár loiyóre dola ói tará dui decór dormiyani mazé uggúa mocwara goijjé, dui decór dormiyanit ziín niki labour import export baade endilla oinno technical mamala ókkol ar dui decór taalukat ziín asé, iínor babote hás goríyóre mocwara goijjé hoóde yíanor yó zana giyé. Fúañti fúañti ziín niki tará dui decór dormiyanir babote bidecór ziín taalukat asé, iínor babote yó mocwara uggúa goijjé. Ar dui decór ziín niki baade Malaysiaye ziín niki ham ókkol gorér iínor babote. Zibá niki Turkir president asé, ibár torfóttun hoóde añára ehón bidecór babote hoitó saádde óite gile añárar dhákot ziyán niki Rumania asé, Rumania dá Bormar mamalar babote becá-becí sinta goríyóre añára dunúzonor dormiyanir mazé mocwara goijjé. Ar ziín niki Bormar mamala asé, iínor uore ASEAN dec ókkolor torfóttun mamala hál goríbolla ziín niki kucíc gorér, iínor babote yó añára mocwara goijjí buli hoiyóre Erdoganor torfóttun hoiyé. Ar Borma hoóde hían deri foijjonto cántir saáte thifi fare dé endilla cánti hefazoti entezam baade sóiyi fúañ bisar ókkol faibar endilla kucíc gorí fare, ar híanore fura gorí faribó. Kintu añára ehónor thaimor mazé Gaza, Folostinor mamala, iínor babote becá-becí duwa di fori giyói. Gazar mamalar mazé hás gorí Gazare arekbar banaibólla Folostini ókkolor mamalare uzafe goríyóre Turkir torfóttun gorír buli hoiyóre yó endilla tará dunúzonor torfóttun midiya ókkolore hoiyé. Baade Gazar mazé ziín Turkir torfóttun modot ókkol gorér iínore Malaysiar Prime Ministeror torfóttun endilla cúkuriya goijjé ar fókor goijjé, aró íbar torfóttun hoóde Malaysiaye zeddúr fare héddúr modot goríyóre zaibó. Ar ziín niki Donald Trumpor torfóttun Gazare kobza goríyóre endilla tarár banaibólla buliyóre kucíc gorédde híanor mazé yó hoóde Amerika ók ze ók goi duniyar mazé Gazattún Folostini ókkolore bair gorí dibolla honikkottún takot nái, ar hítarar zomin hítarattún hári loibar honikkottún hók nái buli hoiyóre yó juab diyé. Ar ziín niki Arob dec ókkol asé, iíne yó Donald Trumpor ziín niki demand asé, iínore, ítar entezamore condemn goré ar reject goré buli hoiyóre yó hoiyé dé yíanore yó zanai. Ehá Bormar mamalare Bormaye zettót mazé hál nogorér, endilla bidecóttun aiyóre endilla mamala hál gorónnan zoruri. Ar Amerikar mazé modot ókkol baade dhoilla bodhoilla muckilati hálot loi Bormar mamalar babote samna gorá foredde yíanolla buliyóre, ziín Bormar mazé dimokresir ekkán noiya dec banaibólla hé moksod loiyóre zibá niki 4 lombóror Spring Flowers International Conference on Myanmar buli hoiyóre zibá niki goríbo, íba aijja 12 tarík lótiyóre 15 tarík foijjonto 4 din ziyán Amerikar Indiana state asé, yíanor mazé Indianapolis ziyán niki university asé, yíanor Indiana Universityr Indianapolis ziyán niki kema asé, yíanor mazé goríbo hoódde yíanor yó zana giyé. Ar conference híbar mazé UN or hás nomainda zibá niki Ong Kyaw Moe Tun asé, íte yó ar Bormalla hás nomainda Tom Andrews hoóde íte yó házir óibo, ar tarár torfóttun hotábattára óibo. Ar ziín niki duniyait ammare Bormar hókkor babote lorasora activism gorédde ítara yó házir óibo hoódde yíanor yó zana giyé. Ar Bormar ziín niki pablik ókkol asé, ítarar mamalare hál goríbar babote conference íbare dui part goríyóre goríbo, 12 taríkor dá 13 taríkor mazé iín online or through endilla mocwara goríbo, baade 14 taríkor dá 15 taríkor mazé doroza bon tará mocwara goríbo buli hoiyóre yó hoódde yíanor yó zana giyé. Ar ziín niki Bormar pablik ókkol asé, ítara nizor hókkolla nize larái gorér, kintu Ruáingga koumore bidecitta hoiyóre bair gorí Ruáingga ókkolore endilla hók dibo buli hoi, kintu bútorgua saát dóiti gile Ruáingga ókkololla kessú no rakí lagatar endilla Ruáingga koumor uore zulum ódde híinore andeká gorér, ziín Mog bagi asé, ítarar torfóttun endilla Nazi ókkole ze zulum ín goijjé, héttun aró dhabol goríyóre gorédde endilla dahá zar, endilla óibo goi Arkanor mazé Ruáingga sára zomin banaibólla Mogor zibá niki kucíc asé, ibáre din bodin tará kamiyab goríbolla kucíc gorér. Fúañti fúañti Ruáingga koumor átiyar dóijje de hítarar báza diyóre Ruáingga pablik ziín asé ítarare zulum gorér, ar din bodin Ruáinggar átiyar dóijje de faáñti ítarare Mog bagiye dawot der tarar loi mukabela goríbolla, kintu Ruáinggar ziín niki átiyar dóijje de faáñti asé ítara online or mazé larái gorát ezzone ezzonor hóraf thóraf mazé duwa di fori giyé goi de yíanor yó dahá zar. Endilla ziín niki Buthidaung town or mazé Mog bagiye kobza gorónor baade endilla zedún niki Ruáingga ókkol asé ítarare endilla Mog bagiye military council loiyóre larái goríbar cómot mazé military sáñti diye yáto Ruáinggar átiyar dóijje de faáñti honó uggwár loi taalukat asé buli hoiyóre noiya elzam ókkol lagadde. Héndilla dahá zar Buthidaung or mazé oin dórai no dibar agottún héndilla ziín niki Ruáinggar gór ókkol accíl, iín or mazé tarár torfóttun dhoilla bodhoilla entezam ókkol goijjé de héçe Ruáingga koumor gór fúrai donor baade basiyóre ziín niki gór ókkol asé, iínor Mog bagiye zai zaiyóre góror dorozar mazé postar mari diyé de gór iínor mazé honíkka táki no faribó, eén hoiyóre Mog bagir torfóttun endilla postar ókkol mari di giyé goi hoódde yíanor yó zana giyé. Ar ziín niki Mog bagi ókkol asé hítara gór híinor baza hondilla diyé hoódde gile, yar age family híin military loi taalukat accíl, baade demonstration goijjíl de accíl, baade átiyar dóijje de Ruáinggar hítarar loiyóre taalukat asé, tarár loi hána diyé, tarár héçe manúic giyé, ítarare modot goijjé, thiañ foicá modot goijjé, héen hoiyóre fúañti fúañti ar kessú ziín Indur baade Borguar baade ziín niki Mog ókkolor góror saman ókkol Ruáingga gór híinor mazé faa giyé buli hoi bana diyóre héndilla gór híinore bon gorí diyé, bon gorí diyé de diyé, ziín niki góror girós ókkol asé ítarar yó dóribolla Mog bagiye tuar hoódde yíanor yó zana giyé. Ar héndilla tuai no fadde hítarare farailla dhákor dhukor accíl de hítarare hoódde tuáñra ítare tuai aní do, no faródde óite gile tuáñrar hálot bicí hóraf ói zaibou goi. Héndilla hoi hoi becá bicí góror mazé sticker ókkol mari Ruáingga koumore hás goríyore decót tákito no dibolla Mog bagir torfóttun zulumor rasta ókkol niyaladde yíanor yó dahá za. Ar fúañti fúañti Mog bagiye Bangladecí ókkolor uore de tarár ziín niki borbadi zulum asé, iínore gorá cúru gorí diyé dé, yiánoré dahá zar. Héndilla Bangladecór ziyán niki Teknafor Cáboddiya buli hoiyóre asé, yiánottún kessú zailla ókkol héndilla masaití giyé dé, héndilla zailla ókkoloré Mog bagiye guli mari loraiyóre dóri felaiyé hoódde yiánoré yó zana giyé. Ar tará sairó zon Cáboddiyar ziyán niki Gulasor eriya buli hoiyóre asé, yiánor mazé 11 tarík Februari dinor 11 baze ítararé dóri felaiyé. Ar hítara sairó zon Cáboddiyar ziyán niki Doinfara buli hoiyóre asé, yiánor mazé tákito dé Guñçola, ek lombóror mazé Muhammod Háson 30 bosór, Abdur Rohim 20 bosór, Muhammod Jaber 26 bosór, Muhammod Háson 16 bosór, itará sairó zonoré Mog bagiye guli mari loraiyóre dóri loi giyé goi hoódde yiánoré hóbor faa giyé. Ar hínor babote ziín niki Bangladecór BGB asé, itará hoódde añára endilla loi giyé dé hóbor faa giyé, ar kiyólla loi giyé hínor babote investigation gorá zar, ar hínor wafes aníbolla Mog bagi loi contact ó gorá zar buli hoiyóre yó Bangladecór BGB r torfóttun hoiyé dé yiánoré yó zana giyé. Ar héndilla yar age yó becá beci Mog bagiye Bangladeci masóiya ókkol loi giyé, agottún ítara Mog bagir media ókkol asé dé ítara Bormar héça kedi Bangladeci buçola ókkol asé, ítara masa fán goríyoré átiyar dóijje dé faáti hín gólaibolla kucíc gorédde, eén hoiyóre noiya noiya nathok ókkol goríyoré Rohingya koumoré bázai diyóre Bangladeci ókkolor uore zulum gorédde yiánoré yó dahá zar. Ar fúañti fúañti tará aró hoódde, ziín niki añárar fain gorí dé doriyar mazé mas hái nofaríbo. Héndilla oinno honó decór maincóre ar uggúa bagi faátiye héndilla gorí dóri lizar goi dé gilé dec yíane faní gorí félé, kintu Bangladece e Mog bagiré edda dhoora de yiánoré dahá giyé. Kiyólla hoilé héndilla honó ekkán pawar ola decór maincóre honó uggúa átiyar dóijje dé faátiye dóri lizai nofaré, kintu Bangladec norom de hísabe ítara Bangladecór edda domki dedde yiánoré yó dahá zar. Kintu Bangladece ziín niki códori ókkol asé, iínoré zodi cúru goródde óite gilé Mog bagiye taráre endilla asanir sáte moka gorí dibo, domki ar nodibo, endilla yó bútorgua hóbor mutabek zana zar. Ar ziín niki Rohingya ókkol asé, itaráre yó endilla Arkanottún sáf gorí félaibolla Mogor zibá niki moksód asé, ibáre kamiyab goríbolla becá beci kucíc gorédde yiánoré yó dahá zar. Yiánolla Rohingya koumor hók kiyór asé, honnót asé, hon torika loi luwa foribó, iín fottí zone buzér, amol nogorédde hísabe nizor hók lagedde óite gilé mili zuliyóre ham goríba buli acá gorí. Añára Rohingyar hóbor gín saiyó de yiánolla becá beci cúkuriya. Lagatar muntu saito mone hoódde óite gilé añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaito mone hoódde óite gilé share goríba buli acá gorír. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.